Kenapa nih pagi-pagi rame-rame masuk kampung gua? Hah? Lu kagak ngeliat di belakang gua lagi bikin acara? Lu berisik banget. Hah? Agak pukul lagu. Hei bang, pisang barangan danggulnya kuat. Dibawanya dari dalam dijual di pasar Tangsi. Hei bang, ada apa ini? Pagi-pagi rombongan mau lewat. Masuk kampung gua kudu sopan bang. Lu kudu ngucapin salam ame permisi. Gitu bang, bang sebelumnya saya minta maaf bang kalau kedatangan saya nih sama Bang Haji Saropi kagak ngenakin jalan di abang-abang semuanya. Sebelumnya saya ucapin dulu bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hei bang, pasang pelampung panjang talinya. Pasang kail jangan dibilah-bilah. Eh bang, orang kampung sini kepengen tahu, kepengen tanya. Ada apa rame-rame datang sama rombongan masuk ke musola? Tahu datang. Iya. Mari. Emang jalan-jalan ke Cikini, pulangnya lu jangan lupa makan bener sampai pembaik. Gua datang kemari, tujuannya buat dukung ulama dan budaya. Wah, lu mau dukung ulama dan budaya? Benar. Boleh, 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 boleh. Ini lu. Eh, bentar dulu, lu mau suruh minggir. Gua di sini nih, di buat musola, buat jagain musola. Oh, lu berbuat deh. Iya. Eh bang, Apa? Minum kopi dicontang lama, lu jangan banyak bergaya. Hah? Turun genteng dari atas satu persatu, lu mesti bawa tangganya. Maksudnya gimana? Eh bang, lu mau dukung acara ulama dan budaya. Gua pengen tahu bang, centeng-centeng Bang Haji Saropi sama para penjaganya. Oh, jadi lu pengen tahu nih tentang Bang Haji Saropi? Iya, tahu bang. Eh, ambil genteng di atas gardu, kain tong-tong, kain cermin. Nyari dua centeng pengen diadu. Yuk kita tonton sampai habis. Ayo, turunin penjaga gua pengen lihat. Anak gua aja yang nunjukin. Waduh, anak kecil. Waduh, disuruh boleh. Cukup, itu aja. Tuh, eh, tuh baru anaknya. Ntar bang potong. Tunjukin bang. Eh, turun kita. Turun. Ini lu liatin centeng gua. Yang mana? Ah, jangan lu. Turunin satu-satu. Lu turunin. Gua turunin yang gede dulu, yang kecil belakangan. Bang, kalau lu tahu, lu pokoknya pasti lu tahu kalau sekali semana. Bang, lu tenang dulu, nanti gua masukin kemana. Mana mainan lu? Oh, Bang, gitu doang. Iya. Udah, jangan pakai lama-lama. Majikan gua mau masuk. Ustaz mau masuk-masuk aja, nggak boleh. Udah, lu pada minggir. Jatuhin gua dulu nih berdua. Jatuhin, tinggal jatuh. Ustaz, jatuh, tinggal jatuh ke sana. Eh, bang. Bang merah banyak cinanya. Oh, apa tuh, Bang? Manisan banyak Betawi. Ini baju merah berdua, amin-aminnya. Bergerak dikit, gua galak-galak ini. Galak pakai cepat. Oh, gitu. Iya. Bang, Kongo bukan sembarang Kongo. Kongo yang hitam jadi matiin. Eh, bang, jago bukan sembarang jago. Oh, begitu. Ular sawah, ular bergerak. Rayap jadi tanah yang licin. Kalau sampai lu pada bertindak, terpaksa gua habisin. Cukup bang, cukup. Cakap gua akuin bang. Bang, laksana besi gua udah uji, laksana tembaga gua udah tempa. Udah lihat kemampuan benteng-bentengnya Bang Haji Sarofi. Kami persilahkan rombongan silakan masuk ke dalam musola.